بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si al-yawmain ininin pinagbarkatu Allah subhanahu wa ta'ala. Iyan si al Jumaat tawa si kasiyam amban bulan Sya'ban 20 siyam bulan Jun. Me umat Islam makalandu kakek kami dukasin na kami si kaam kemon manaan ininen tagna pegge yene dambua dubang saten bi bune si kadue pegge in kite bi magpaupong tinai bisan ga kanya anten bidambua palabeyan magbidda ni hadja yene palabeyan ten bi pegge tiak amtu situ burantu demikian nen kami billahi amban pa inte yene lahat matalalay sumagwa ng peggein agama islamin mahadya si kitehin bitiya kita bimasi kapag timuk-timuk duk kapag pun-pun iyan si el-yawmain ininin asal andang talugis si kitab Allah subhanahu wa ta'ala sidehel amban kamapan jari bulak ininin 500,000 tahun. Umat Islam pegge ini som ubus in waktuhin mararai nehep iene sedambua muhadir temian murungan kita bi iene pengajian si el-yawmain ininen pegge sahab bisara khairul kalami ma dalla wa qalla sahab bisara iene bangkan ya annen pandak satu mawa to benar duk serta hinina mo ete bikemo bisan besa inge taha bisara bangaidu hati tebi duk gaidu tuhut tebi sase hajjaren pikilan tendi duk ga dunia gunane sumagwanen bisan isa pandak-pandak bangkaniaan nen tabuna dukkaniaan nen samiaan binebbegan wa tebi ininen yana magmumpaatin si kallum tebi dunya labi-labinen bang si ilo akhirat manjari niya hajja song maanahan ku si kaam yana si el-yawmain ininen si panagnaan kitab uwan muqaddimah Riyadhus Salihin Imam An-Nawawi si muqaddimanin inna lillahi ibadan fitana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا Ma'nanen kulang maglabi matan teernia ipun Allah subhanahu wa ta'ala makalandu kabraetnen kataunen ini sababnen talaqud dunya wa khaful fitana inambanan wa in dunyahin sabab katalewne si fitnah dumain ma'nanin inambanan wa iyali magpakamatay naan sinin ma'nanin hininang wa sidambulihan ga hininang wa
Eluhan. Hatinen importante si iya si deluhanen ina hinarapnen ina elle o akhirat ubus in dunyalay dinambulihan o ina pergi lai sibu atawan penno o fitnah. Tinalakan o ina in dunyahin sabab katalaw na si fitnah. Dukdumain sabnaan si ininan ma'nanen ina tabiya mi an amban manusia gene iya magtarabaho tu reta bulak dunya ininen ganta miha ka elumanne ma'ibadat ni hajja tuju Allah subhanahu wa ta'ala dumain du isab saien sumagwaan ang subay du isab pinagbalit-balit tuwete miha kita ka elumante tu si bulak dunya supaya kita basag ma'ibadat pagluto tahap elo akhirat. Talaqud dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayy watana. Pagsakay sa amiyaan pinandogahan wa'de atawanan pinayaman wa'de in dunya ininin si waktu tak ingat wa'de duktahati wa'de dumain hati ini yang tetap pagkailuman wa'de bisan kita bigay inakahan na umat Islam piyan hadja amban kapong tinayahan tabi ina si mole ab hadrat Allah subhanahu wa ta'ala piyan hadja amban kamatat toehan tabi ngaregse kapapuan tabi sampai iyan anak Adam alaihi salatu wassalam antak netietseyin alhasil na siinin si waktu pinayam wa'de wa'a matao ininin wa'a mapret inin in dunyahin gay hati kita wikakkal tu salama-lama ubus maksad dia siyin para sa ilo akhirat. جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سبلا هنا موعدك وإسكا أولا goya basag manamalan yan in dunyahin gaytetek pagkailuman gaytep sa amyaan yan pagduhul baya turita abulak dunya ubus pegge sa iyan kahantang ng may umat Islam ngahinang isab siya panugata atawanin panagame ko sa kaula-ula bautu atawanin kapal yun ingan panhutan de iyan pa inte sigoyang mabasagli naan si ininen ittakadu salih al-a'mali fiha sufuna ina hininang den hininang wa'de ina hinang mahapin hinang makasulutin pangandaakan Allah subhanahu wa ta'alain ko sa kaula-ula hininang wa'de bautu atawanin kapal panuhutan wa'de hap'el akhirat supaya siya gilem mo may umat Islam ili endo yene sakmiaan aatamanan mapraitin duk aatamanan matauin miha isab iya kaeluman tu sebalak dunya kwedu isab sa kaula-ula elu miya salama-lama saga pinalabi we ni amban yene sinong songnen atawanin miyan hinarapnen ine elu akhirat yene kamatene sampai kubulne sampai yene pagtaite duk sampai sa amyaan yene pinasek iya surga ien pinikilnen duk ien sa amyaan tinagamihannen me umat Islam hargaan tebi in waktu tenbi sababnen in waktuhin makalandu karganen duk mutuk ambang kiteri salin duk yobaya duk gaybaya in waktu main ininen pabalik dupain atawanen pabalik hadja alen sumagwal bangasal mismo in waktu lagi ni pabalik naan si ininen subay yene pagtuyuan tebi duk paglugtuan tebi yene kaaba ellew niya tahinang wa'te bideposit te bituju yene bangku Allah subhanahu wa ta'ala ko ina tasabbut wa'te ang sinimian
Yene mea mapraitin sa ien pikilanden sabab nen in waktuhin maharga teed na umat Islam. Kuwe na tasabbut kuwe Hasanul Basri rahimahullah, ما من يوم ينشق فجره إلا وينادي أنا خلق جديد وعلى عملك شهيد فتزود مني فإني إذا مضيت لا أعود إلى يوم القيامة. Ga'niya amban tiap-tiap elewe geisa pagua iene pajarnin amban silangan. Ma min yawmin yanshakku fajrahu illa wa yunadi duk sarta angalingan in allau ilien o kaam anak Adam, o kaam anak Adam, aku na isab pinapanjari bahau, buna isab kusaksi si hinang biyuen. Kowe ne painte ellew main ininen bisan pe pagdapatan te bis hadarat Allah subhanahu wa ta'ala asal masih pain inin talista atawanin talukis si ellew main ininen ellew jumaat ya kita magtimuk-timuk si proper tuburan. Buna isap in kita bisa miaan pakale amban seminar atawanin muhadara yene me kaguruhan te bingurung si ellew main ininen andang pain ilien talukis hadarat Allah subhanahu wa ta'ala duk ininen tamanan makasinnahin duk kahapanin pegge pagtimuk-timukanten bikarna agama Islam ngahati agama Islam. Buna isab kita bisa Allah main ininen sinasak wa Allah subhanahu wa ta'ala duk me kamalaikatan niya hadith tertentu naan sininen sumagwaan gina sabutte makna hante hajja yene qaul Hasanul Basri pagi pandak in waktuhin ilian na umat Islam ma min yawmin yanshaqu fajrahu illa wa yunadi ana khalqun jadidun wa ala amalika syahid fatazawwad minni palutuanunku sabab nen bangne ku palabe gine ku balik sampai ellew qiyamat maknanin naan si ininen ellew jumaat main inin gine pain pabalik si jumaat yuen alen ni hadja mabaliki cuma buanin bang asal dat ellew iyana main inin gine pabalik sampai ellew akhirat. Fatazawwad minni fa inni idza madaitu la a'udu ila yaumil qiyamah gene ku balik sampai ellew qiyamat. Murah-murahan mangpain pinagbarkatu Allah subhanahu wa ta'ala tingko tanbih duk sarta pinagkasuwa kita biwene iyena dalam surgane andu maku kami kamahapan sikam bangnya tabissara iyene kami mian gatu mawa si pakalagan itu ko bilang mag-anad duk iyene sa mian kulang pesi panghati kulang pesi ilmu murah-murah inampun buseten bikemon wa Allah subhanahu wa ta'ala sipakwat tebi yenes ella ma'inin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.